bersyukur bisa difasilitasi hari ini mengadakan event Sound of Humanity kerjasama dengan antara Jadi Baik OLG, Dompet Duafa, LRT, dan Sarang Laba-Laba. Satu acara yang menggugah masyarakat untuk terus menyuarakan kepedulian kita pada masyarakat Palestina, di mana hari ini masyarakat Palestina sangat membutuhkan bantuan. Tentu korban yang berjatuhan itu semua menjadi syuhada, tapi kehidupan harus berlanjut, maka kepedulian kita untuk membantu mereka harus terus dilanjutkan agar masa depan generasi muda Palestina bisa berlanjut untuk menjadi generasi masa depan Palestina. Ini kan semuanya tuh no budget ya, semua band nggak ada yang dibayar, termasuk saya dan teman-teman panitia semuanya ikhlas buat Palestina. Dan buat Palestina tentu aja saya berharap segera berakhir ya, karena kita nggak bisa ngapa-ngapain, nggak bisa ikut ke sana. Dan cuman ini yang bisa kita lakukan, mengumpulkan donasi, mengadakan acara untuk menjaring orang-orang untuk datang. Dan walaupun nilainya mungkin nanti nggak besar atau nggak sesuai harapan, nggak apa-apa, sekecil apapun sangat bermanfaat buat saudara-saudara kita di Gaza, Palestina. Ya, saya cinta Palestina. Soalnya ribut pengen ke sana. Saya kepengen mau ke sana. Waduh, kalau Palestina tuh buat saya nggak bisa diomongin sama saya. Saya cinta benar sama negara Palestina. Ya saya sebenarnya buat Palestina itu supaya cepat merdeka untuk Palestina. Saya sangat apresiasi sekali ya Sound of Humanity ini, apalagi tujuannya untuk kemanusiaan, di mana saudara-saudara kita di sana sangat memprihatinkan sekali, di mana mereka kekurangan air, kekurangan makanan. Ada baiknya kita sebagai yang jauh dari konflik bisa menyumbangkan sebagian atau menyisihkan rezeki kita untuk saudara-saudara kita. Petir menyambar rumah si Salma. Makasih semua yang udah hadir, tepuk tangan untuk kita semua. Harapan untuk rakyat Palestina terutama cepat selesai perang ini, gitu kan. Harapan yang lebih jauh pasti kami ingin mereka merdeka, berkreativitas seperti biasanya, seperti rakyat-rakyat yang di lain tempat, seperti negara-negara lainnya. Mereka harus bisa berkreasi, berhak untuk hidup sebagaimana mestinya untuk mereka. Amin. Semoga rakyat Palestina segera merdeka. Palestina merdeka! Somebody